Miniatür kanalına hoş keldiñiz! Menim adım Hatice. Bugün men sizlernen birlikte pek meraqlı ve güzel tatlı tarifinen paylaşmaq isteyim. Bizge kerek olğan malzemeler, yarım litr süt, bir filcan toz şekeri, bir filcan un, 50 gramm sarı yağı ve vanilin. Endi, sayğılı dostlar, er şeyni qazanğa qoyup qarıştıracaqmız. Başlaymız. Endi, sayğılı dostlar, devamlı qarıştırıp, qaynağance pişirecekmiz. Qarıştıramız. Endi, sayğılı dostlar, qazanımız qaynamağa başlandı, endi ocaqnı söndüremiz. Endi içine sarı yağnı qoşamız. Ve qarıştıramız. Endi, sayğılı dostlar, filcançıqlarnıñ içini men sıvattım, tatlı yapışmasın diye. Endi suyunı töküp, içine tatlını tolduracağımız. Tatlı suvuğan soñ, filcanları buzdolabına qoyacaqmız ve dört-beş saat bekleycekmiz. Aş tatlı olsun, sayğılı dostlar! Sağlıqnen qalıñız! Mmm, pek lezetli! Aş tatlı olsun, sayğılı dostlar! Sağlıqnen qalıñız! Körüşkence, yazıñız bizim kanalımızğa Miss Karaçöl ve qoyuñız bize pek çoq layki. Körüşkence!